Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Jangmi niphai 22 arni Chokihola Suresh Tisso ahem along Bokajan APHLC Youth Wings Committee atum pen induction program ajaime kepadopon. Bangso amei along Bristom Terang Bokajan APHLC Youth Wings a secretary lapen Panong Phangcho Joint Secretary atum pen japonlinsi mei ingniponlo. Bangso amei along Bokajan APHLC Youth Wings Committee along Nilip constituency along penta arpu thapponlo. Bangso induction program ajaime constituency tin along tame padoponbomlo. Lapen non kevangji niphai 25 Jangmi achiklo 2025 arni abangke Sarupathar alongsi padoponpo. Lapen kejutsi abangke Duarbagori constituency alongsi bangso ajaimek pajutponpo pusi Bristom Terang pen thanpon. Pini la nelitum Bokajan APHLC Youth Wing hoi pen nelitum dak Nilip constituency along vangsi pini abang dak induction program nangbilo. Pini abangke lake 22 lo, asi April. Asi nelitum ladak kevang ke lahenlo, je ladak Nilip constituency a-youth atum sitame alanglitum ning chethesi nelitum along labangso induction program alanglitum vanglo. Lapen ke alanglitum pini dak nangdunsi alangtum non la Bokajan APHLC a-youth wing along alangtum nangklem aphansi alangtum chepathiklo. Apotsi nelitum ladak kepaphleng nangji kadokave a-post an sitame nelitum paphlengponlonglo dak Nilip pen sitame. Lapen ke akimi a-joint secretary sitame nelitum longponthulo, labang nelitum ning aronglo. Lapen ke non kevangjilang niphai 25 arni sitame Sarupathar along sitame a-constituency along sitame puthot nelitum induction program abangke la nelitum youth wing hoi, Bokajan APHLC youth wing hoi pen sitame biponthupo. Lapen thulote kapadusi abangke, kepajutsi abangke Duarbagori constituency alongsi nelitum pejutdampo induction program abangke. Lapen aphi lo pulote nelitum thedung akengkam kache keklemponji aphan sitame nelitum chesikponlo. Lasi labang aporsi nelitum mane thanpo, lapen nelitum keklem aphan kachesik, labangso kachesik along abangke nelitum non abangke kachethekdamlong abangke non kevangji along abangke BJP pen a-youth atum sitame kevangji aphan alangtum nelitum aphan birta nangpilo, lapen ke Congress pen sitame kevangji aphan youth sitame nelitum aphan birta nangpilo. Labangke mo apor arni pensi nelitum alangtum aphan dengponpo pusi nelitum pini amei along sitame nelitum cheparaiponlo, labang nelitum aphan birta kemelo. Apotsi APHLC abangke nelitum abangke keremji kali, nelitum abangke nangkabathujo. Chokihola pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live.